Hello sa tanan! Dali, tawas kamo, maagto kita sa Lake Louise sa Banff, Alberta. First time namun mag-agto ridya. Actually, wara dya daan sa plano, kay ang maagto lang dapat is si nanay kag si tatay para sa anda nga US visa appointment. Nakita kami nga barato na ticket, nagtawas na lang kami kag wara pa man kami kaagto ridya, so chance na nga makalagaw man. Kon maghambal kamo nga Alberta, usually, ang nami gid nga agtunan is ang Banff. So, amo ra ang agtunan natun kadya. Bilang taga San Jose or taga Antique, indi run kanakun bag-o ang mga bukid. Pero, ang bukid ridya sa Alberta, may snow. If makita niyo ang top or ang pinakadulo kang bukid, duro gid nga mga snow ang nagapalibot. Bag-o tana sa akun nga panalkan, kag nami-nami gid tana lantawun. Lapad-lapad gid ang area nanda, kag kita mo gid nga protected gid nanda ang anda nga mga parks. Even ang mga animals, kag kon makita niyo ang tulay nga rian, ridyan kara nagaagto or nagaagi ang mga animals kon magsaylo sa pihak nga side or pihak nga side. Para protected sanda sa mga nagaagi nga mga sarakyan, at the same time, protected ang mga tawo sa anda nga pag-travel. Di ba? Amazing ka ang view nanda, bisan pang uran. Grabe ang uran ridya kapa sa pag-agto namun. Pero bisan pa mauran, ma-amaze ko gid sa anda nga view. So, ang park nanda is government regulated and bago ko masulud, mabayad ko anay ka park pass, which is mga $20, mga between $15 to $20, kag tugroan nanda ikaw kang guide or ang brochure kang Banff. Ridya run kami sa Lake Louise, pero makan anay kami before kami magpanaw sa may lake mismo. Duro man ridya ang kan-an, kag ang gin-agtunan namun kadya is ang Chinese restaurant, which is namit man ang anda nga mga food, kag may mga steak man sanda kon gusto ninyo mag-steak or mga burgers. Mas nami pa gid daad kon sanag ang adlaw kadya, kaso lang kay mauran and foggy. Freezing rain kadya, kag medyo ramig. If you can see, naka-jacket Now we're going to the lake. Let's go. Kag rapit na lang kita sa lake. Gamay na lang nga panaw, and makita na natun ang anda nga nami nga lake. Very clear gid ang anda nga lake. If you can see, bisan sa rayu pa makita mo nga blue ang color na, kag tama gid siya kalapad nga lake, kag duro mga tawo nagaagto ridya. Duro pa gid nga lakes ridya sa Banff, kaso lang wara run kami nag-agto sa iban pa kay mauran kag foggy, kag basig marasakit ang mga bata kon magpabuhay pa gid kami. Pero kita niyo man, bisan uran, bisan foggy, duro man gihapon ang mga tawo nag-agto ridya kay sara siya ka tourist spot nanda. And kon makita niyo si Shiloh, gahala man ka picture nga picture kay namian tana, na-amaze man sanda ang mga bata. Bisan pa uran, kag bisan pa nga ramig, wara gid sanda nagreklamo. Ang mga bata nag-enjoy man, wara nagareklamo bisan ramig kay mas gusto nanda ang ramig kaysa sa init. Nagsaot pa gani, bisan wara ako nag-expect nga masaot tana kay duro tawo. May pagka-Baguio feel man tana kay one time nakaagto ako sa Baguio nga medyo mauran man, and it reminds me of Baguio. Though mas ramig lang ridya kag may snow. Indi na anay ako magwakal kag enjoy niyo ang view. So, hasta na anay ridya kita, and kabay pa sa sunod, imawan niyo liwat kami sa next adventure namun nga magpamilya. And see you and God bless.